Haino hai lamsogo ani khajani Khristoni takhuk tei bukhuksongno. Hallelujah, Kaitor lobjakthun. Phaidi hinkhe chwng tinibo haino hai Elembak Kwtharni kok khwnalainai. Lobmung chapter 19 verse 97 ni simi 104 jora. Ang jotoni bagwi porinai. Kokbokhorgo swijak tongo Subraiyungni kerengno hamjakmani. Ang bwswk se nini kerengno hamjak, ang sapung omono twi kaichomwi uansuknai. Nini dagimungrok ano ani kena arirokni slai siyan gwnang khlaio, tamni hwnba aborok mol brumno ang bai tongo. Ang ano phwrwngnai bebakni slaibo sikugo, tamni hwnba ang nini kokrokno kaichomwi uansugo. Ang chakra borokni slaibo sikugo, tamni hwnba ang nini phwrwngmarok twi khe tonkha. Nini kokno narwk manna bagwi ang bebak lama hamyani ani yakungno kasukha. Ang nini dagimung kokni barya, tamni hwnba nwngno ano phwrwngo. Nini kokrok ani thani bwswk se kwtwi, abo ani khugo piya bwtwini slaibo kwtwi. Nini phwrwngmarok bai ang saui mano, aboni bagwi ang bebak tatal lamano selengo. Elembakni kok kwthar porimani bisingtwi khwnai tongnai chwng jotoni saka Kaitor hamari khlaithun. Amen.